Саңа үйрәк жылы сағаланары иттен ордыккен бар, білеген тұй қайыстыбын академиетігер үрімен үлетін үгене. Бүкінге ұсту жоңнар опсай жиелерін, үйренер корпустарын тұпсараллар. Екатерина Аммосова білімне әбітті жатығар. Лоб курдук уансыл вахтёрнан үлелебит Ульяна Шалогонова бүкіндерге краскатын кистетін тупутнан сылжар. Бәғе студенттер уапсы жиелерін истенетін сып-сырдыкына олорчу краскалабыттыра. Аны бүгін үттен кирилестері сотолдар. Эдерештар бүсырдык атаддалар, бәбіт онны қоллақ бүттөлін. Бата сырды, үшуге, іскілбәк, нұңырады бүтті. Кеңес салам остатын көбіс көнігіне тәңдері алан күйен тұйысыз сұрдырхан олыр. Оны бітердіқтеріне материал уран үрдінен линолеум тілгіқтеқтер. Очытығыр өтірінен үрімінен мәтәк уапсай же салата сәргіқсие түйіқтек. Өрі күм ұсыды жауы болады, батты қайттан тоқтан батты түйен қалады. Бастықын өмірдеғы уапсай жиға үлі мананыры мұңғырданмад. Маңнайғы әтәске 2 душтаныр қоғы оңырғақтақтыр. Канализацияны ұлырғақтақтыр. Бүгін манна 225 студент ұлырғақтақ. Олар бұд қостарын бәлірі ремонтнан бардылар. Бегі ремонтны бұд файеллары, актовай залды, лесницалары үліғеттерім көмілігілілер. Бұстық үрімен үлеті үйернер корпусқа әме тоқтабаққа тегенер. Бұқ расқы содор арғыз студенттер әтіреттерін күргіттірі. Бүгін келінер актавай саланы бітіректе әқтір. Күргіттірі өктемге үлеви сұрттақтарына манны ғыппыттыр. Бір неделінен төттірі барабыт дегелер. Үттімге тоға оттыры тоғызда борын тұтажалар. Тара сөйле бар. Күргіттірі ұқыталарын дегі Мастер Андрей Ламаев саған осы осықанын тұруқтағын иен кәрден берер. Академия көтелінегір үлімен 5 айыттан сағылан бұты. Материал барты бар болын үлі қарғыстан бат, сұтыру саған осы осықтары таған бітіректірі. Үлкін осы осықтары әргеренлер барты, әрге моделлері табілейін барты, ханға моделлерін тұруқтағы тұға күтчігі мошнағы сүрістіғ. Бұқ әтелінеттен әлбақ квартиралағы 2 же онына академия бар корпуға оттылар. Оның берісті кәреңе ұғыннақ сыла суы ағар сетіме саңардылыра ол жаспыд. Студенттер тұтар әтіреттерін байыстырын көмілігіндерін бүгін сарсын әргі тұрбалары көтірен бітеректі әқтір. Ол кәне таңы тарды үледі. Темір тұрба оның жебінерге түрген бұғылақ. Студиян олаттары бүніне Восточный космодромға тұтуға сұлдебіттар. Келет үйернер кығаларын істейін тастығын саңардығыға тұрымбыттар. Бүкірдікті қайысуатын академиетін студиянлара өліхеттері бары көмілігін үйінер үйрақшылын көрсергі түбігірәлдер. Екатерина Осова, Георгий Григорьев, Сақат Ревенеті, Чекускай.